Ia, ou te toe faatalofa atu i le faafofogaaga a le atunuu pele, ia, ma paaga lauloa pea i Global Networks. Ia, o lenei ua tatou faasalalau atu i inei, ia, i se tasi o fale palota i inei i le itumalo, ia, o Sagaga numera 4. Mo le silafia, o Sagaga numera 4, o lea e ono i ai ia itumalo lea e faatino le palota laitiiti ia i le vaiaso nei. Ia, i se tala lata mai la i se lipoti mai i inei i le tatou fale palota i inei i le Maota o le Galuega, ia o le EFKS i Utualii nei, ia o lea e faapea mai le 9 lea na tatalaina ai a tatou faitotoa mo fale palota taitasi, ia pe a ma le 16 nai tinā ma tama matutua, lea ua maea ona faatinoina le aiatatau, ia aua lava le palota ia i le sui ia e fia tauva i ai. Mo le silafia, lua sui lea e tamomoe i inei ia i le itumalo o Sagaga numera 4, ia o le afioga ia Tuisa ia Patea ia ma le afioga ia Tagaloatele Poloa, ia o sui na ia o le o lea o lo o tamomoe ia i le faiga palota e pei ona amatalia i le palota muamua i le aso. Mo le silafia la e le mamalu o le atunuu, ia i nisi o vaega e ao ona silafia, ia aua le agai atu i nisi itumalo, ia e tapunia i le 4, ia le e faamuta i le 4, ia ona a lea la ua tuuina mai le faasilasilaga mai le Ofisa o Faiga Palota e tauala mai i le Komesina, ia e le mafai ona faailoa ia ia palota a sui taitasi ia o itumalo nei e ono e pei ona tauva latou i sui. E na o fuainumera lava o le aofaiga o tagata i lea fale palota ma lea fale palota o le a faailoa i se taimi o le aso. Ia, ae faatoa maua le aotelega pe a faia le faitauga aloaia o le palota i le Aso Gafua o le vaiaso fou. O vaega ia e ao ona silafia e le tatou au faafogafoga, ia aua lava le tapuaiga ia i lenei foi palota laitiiti. A o se tala atu lena i nei Utualii, ia e pe a ma le 16,000 le aofaiga atoa o tagata o itumalo nei e ono, lea ua fuafua e faatino a latou palota laiti. Ia, ae pe a ma le 1,000 tagata lea ua fuafua e faatino palota muamua i le aso, i le aso 24 lenei, ia pe a ma le 1,000 ia i le tuufaatasiga ia o lola palota i itumalo taitasi, pe a ma le 1,000 i latou o lea fuafua e faatino palota muamua i le aso, tagata matutua, o tagata e i ai aafiaga tumau, ia ma le aufaigaluega i le Aso Faraile. O se tala atu lena i inei i le tatou fale palota ia i le Maota o le Galuega i inei i le EFKS i Utualii, toe maua se isi faaopoopoga i le isi itumalo lea o le a agai atu i ai. Ae mo le taimi nei, manuia tele lau faatausauga, tofa soifua.